Pa ta honesto, e ta sinti so surreal. Ainda mi no por wrap mi finger around cu esaki ta pasando. Ta sinti manera un soño, pero mi ta sumamente agradecido pa e oportunidad aki. E ta once in a lifetime experience, anto nos ta bay pone full. Well, e preparacion a caba di cuminsa, pa ta honesto, pasobra mi a oficialmente corona. E pa te cu awo e preparacion ta bayendo super, mi no por gaña, y no ta algo dificil, pero no ta algo facil. Pero sigur cu determinacion, dedicacion y si bo tin pasion p'e, e ta bay sigur smoothly. Pa ta honesto, ami por bisa di un edad young mi semper ta hinca den spotlight y semper ta un team mi tras y mi ta sumamente agradecido cu mi tin e sosten y e presencia di nan semper y nunca, nunca nan laga mi un banda y esey mi ta sumamente agradecido cu mi por bisa cu mi famia, mi familiares, nan, mi ser querido, mi friends nan semper ta nan pa mi y masha danki di berdad, di curason, mi ta aprecia boso demasiado. So, mi ta un persona cu gusta cushina, so no cu hopi no sa di mi, ami di berdad mi lo ke bira un pastry chef. Esey ta mi pasion di chikito, ta un manera di pa mi conecta cu mi famia, echt pasa tempo cu nan, dor di traha plato nan dushi, esey ta mi manera di expresa mi amor, esey ta algo di berdad cu ta algo di mi, algo mi stima di chikito, desde mi bisa mi di 7 aña, un pregunta bo contra mal, aki bo ke bira pastry chef. Esey ta mi pasion, esey ta mi amor, esey ta mi bida y den futuro mi sigur mi lo ke logra esaki. Y awor bo reto ta pa trece e corona Aruba. Yes, e reto ta pa trece back. E pressure ta tiki on, ya cu Giza Maria Steenvoorde a gana aki como e titulo maximo. Mi e pressure ta tiki on, pero nos ta bay sigur pa back to back. La verdad, estamos muy contentos y agradecidos porque fue una invitación a la coronación de Amalia, que va a estar participando en nuestro certamen internacional que se realizará en Nicaragua el próximo año. Fui invitado por parte de la Organización Nacional de Aruba para poder estar acá en la coronación de Amalia. Estamos también pensando realizar el certamen internacional más adelante aquí en la isla y realmente es una fiesta que estamos nuevamente disfrutando, donde vamos a encontrar la belleza tanto de la reina internacional, que es Giza, como de Amalia, que se está coronando el día de hoy para tener una representación de la isla bastante importante, ¿verdad? Creo que está en muy buenas manos, las están preparando lo más que se pueda. Obviamente va a ir a representar a la isla de una mejor manera y proyectarla más todavía de lo que ya está proyectado. Mi por bisa, mi ta hopi, hopi proud di mi yiu pa tuma e reto aki pa representa Aruba na Nicaragua otro aña februari como Teen Universe Aruba y mi no por bisa con hopi emociona mi ta pa e trayectoria cu e ta bay den dje awor aki nan y tur locual cu nos ta mak mee cu nele daily, pero mi ta hopi contento di e reto cu nan nos tin awor aki nan nos dilanti. Emociona, sigur cu si, hopi emociona y tambe atrobe mi ta hopi proud di djele pasobra e ta algo cu ta rekeri hopi di djele mes como candidata cu ta representa su isla y e ta hopi un persona hopi disciplina. Dus mi por bisa hopi emociona sigur cu si cu mi ta, mi por bisa hopi sentimental tambe. Mi ta sumamente orguyoso y agradecido cu nos tin un nobo representante, Amalia Niebles Diaz, pa e siguiente Teen Universe edicion 2026. Ta emocion ta sumamente halto, mi ta hopi agradecido pa tur locual mi por a siña e ultimo aña aki, pero mi ta kere locual mas mi a siña y mas a touch mi curason, cu tur cos ta pasa pa un motibo.